wa bi ulumihi wa barakatihi wa sirrihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Menerangkan tentang tata krama atau sopan santun berteman. Yang ketiga asalisu utawi kang kaping telu, yang ketiga solahu bagusi berbuat baik falatashab, maka aja ngancani sapa sira fasikon ing wong fasik, jangan berteman kepada orang yang fasik, musirron kang delurung, musiron kang delurung yang sembrono. Apa iki sembrono iki? Wis pokoke ngono ki lah. Alam maksiatin ing ate maksiat kabiratin kang gedhi. Artinya jangan berteman kepada orang yang fasik yang selalu melakukan perbuatan maksiat-maksiat besar, dosa-dosa besar. Fasik niku nek sing nglakoni dosa gedhi, ada yang melakukan dosa kecil, namanya fasik. Fasik melakukan dosa-dosa kecil maupun dosa-dosa besar. Tapi sebenarnya kalaupun kita gelem jaluk ngapura karo Gusti Allah, tidak dikatakan dosa kecil, tidak dikatakan dosa besar kalau dia mau mohon ampun kepada Allah. Dan bisa dikatakan dosa besar walaupun cilik, semakin lama semakin akeh, maka juga bisa dikatakan dosa besar. Li'anaman karena setune wong ya khaufu kang wedi sapa man Allah, kang wedi men sapa Allah ing Gusti Allah, iku la yusiru ora ndelurung sapa man. Karena sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah dia tidak akan berani ngelakoni maksiat, ala maksiatin ing ate maksiat kabiratin kang gedhi. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim apa lali untuk gue ayat ini. Inna ma yakhsyallaha min ibadil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah, yang betul-betul takut kepada Allah adalah ulama, para wali. Nah, kita ini yang bukan wali, yaitu mau sering melakukan maksiat bahkan sampai dosa besar. Kadang kita gak ngerti dosa gede. Koyone remeh, kecil, tapi menjadi besar. Gak terawih, oleh mandak sunat kok. Nah, itu menjadi dosa besar. Sebenarnya kalau kita nggak terawih nggak apa-apa. Nggak terawih nggak apa-apa. Oh, itu sunat kan. Dikerjakan dapat pahala, nggak dikerjakan ya nggak apa-apa. Cuman ketika kita meremehkan, ditanya sama kawan, nggak terawih, malah mandak sunat kok. Nah, ini yang jadi dosa besar. Nah, itu karena apa? Karena meremehkan. Nah, kalau ada orang seperti itu nggak usah terlalu berteman kepada orang-orang yang seperti itu. Karena apa? Kita akan lama-kelamaan kita akan terjerumus. Ikut-ikutan sing kaya ngono kuwi. Waman la yakhafullaha, waman lan wong la yakhafu kang ora wedi Allah ing Gusti Allah iku la tu'minu ora apa jenengane? Ora disentosake. Dan orang yang tidak takut kepada Allah itu tidak akan diamankan, baik di dunia maupun di akhirat, nanti payahnya seperti itu. Gowa iluhu tidak diamankan apa gowa iluhu molak mali'e. Tingkah lakunya gak dijogo karo Gusti Allah, dijarke karena kita sudah gak takut lagi sama Allah. Nah, sama pemimpin saja lah, kita ke pemimpin gak hormat, gak wedi kata kok. Ya dijarke polah ngono ya kono, ngene ya kono, terserah. Akhirnya kita rusak sendiri. Bal yataghayyaru bali owahe sapa man bi taghayyuril ahwali kelawan owahe pira-pira tingkah. Perubahan seseorang itu apa jenengane karena berubahnya tingkah laku seseorang. Wal aghradi lan pira-pira sejo. Kemudian niatnya pun ikut berubah karena tingkah lakune ora jelas. Qala Allah Ta'ala li Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman kepada Nabi Muhammad SAW, wala tuti lan ojo manut sapa sira, jangan mengikuti man kepada orang aufalna yang lupa kepadaku, kata Allah. Apa yang lupa? Qalbahu, hati man.
Wala tutil lan aja manut sapa sira man ing wong aghfalna kang nglalekake sapa ingsun qalbahu ing atine man an dzikrina saking eling ingsun. Jangan berteman kepada orang yang hatinya kulupakan terhadap kepadaku. Ada orang yang memang dibuat sama Allah itu hatinya dilupakan. Gak gelem zikir, gak gelem iling. Kenapa dibuat seperti itu? Karena dia sendiri memang gak apa jenengane, gak memperhatikan perintah-perintah Gusti Allah, gak mengindahkan perintah-perintah Allah. Nganggep remeh. Padahal sekecil apapun kebaikan kalau kita lakukan itu sangat luar biasa. Ada cerita. Enek cerita aku kudu ngerokok wae. Biasanya nggak ngaji karo wong wedok aku karo ngerokok. Iki dadi shooting ngarepan gak ngerokok. Nyantai aku ngaji karo wong wedok karo ngerokok buwal biasa. Ada cerita orang itu banyak maksiat. Ibadah kan. Terus ketika dia mati mau dituntun digiring masuk ke dalam neraka. Apa kata Allah? Malaikat mau dibawa kemana itu hamba? Ke neraka ya Allah. Kenapa? Satu pun amaliah kebaikan gak ada. Coba diperiksa dulu. Udah gak ada ya Allah. Periksa di ke eneng. Delok di Lauh Mahfud tulisannya. Delok lagi. Dilihat lagi sama malaikat dua ini. Dilihat juga gak ada. Tapi saya pernah melihat. Saya tahu kata Allah. Apa ya Allah? Dia pernah malam-malam buta. Ngantuk luar biasa, tapi pengen tangi. Dalam ngantuk itu pengen tangi. Pengen tangi, ya ora gur nguyuh tok. Ya nguyuh, ya wudu, salat. Salat pun karo ngantuk. Sambil ngantuk. Dia salat, baru selesai salat zikir la ilaha illallah. Baru 3 kali dia udah ngantuk, tidur lagi. Tapi dia memang betul-betul mengharap ridhoku kata Allah. Itu tak terdeteksi oleh malaikat. Zikir la ilaha illallah tidak terdeteksi oleh malaikat. Itu yang membuat aku mengampuninya malaikat. Nah terus gimana? Enggak usah dibawa ke neraka, langsung ke surga. Ada hadis yang mengatakan la ilaha illallah itu orang yang ketika dibuka dadanya ada la ilaha illallah, ya, ada la ilaha illallahnya. Yang ada di neraka saja akhrijna akan keluarkan. Yang sudah masuk saja dikeluarkan sama Allah. Apalagi yang belum masuk kayak gitu-gitu kan belum pernah masuk neraka kan? Insya Allah gak masuk. Amin Allahumma amin. Sing wis mlebu saja dikeluarkan sama Allah. Apa meneh sing gung masuk ning dada kita sudah terukir. Dalam kitab baiat itu ketika kita baiat itu ulama mengatakan kalamul mursyid kalamun yaktubu fi alwahil qalbil muridin. Ucapan guru yang ditirukan oleh murid itu ibaratnya guru mengukir kalimat la ilaha illallah di dalam qalbu murid, di dalam hatinya murid. Yang ukiran itu tidak menggunakan pena yang bertinta dan tidak akan pernah bisa hilang. Nah, kecuali kehendak Gusti Allah. Wah, kayaknya sudah hilang. Nah, ketika gak hilang, dibuka dadanya ada kalimat la ilaha illallah yang sudah masuk saja dikeluarkan, apalagi yang belum masuk, insya Allah gak mlebu neraka. Amin Allahumma. Nah, di sini jangan berteman kata Allah, jangan mengikuti atau jangan berteman kepada orang yang fasik, orang yang selalu melupakan Allah, hatinya lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wataba'a lan sering manut sapa man hawahu ing kesenengane atau hawa nafsunya. Jangan mengikuti orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya. Terkadang fara'aita manit takhaza ilahahu hawahu. Terkadang kalau dulu zamannya Nabi Ibrahim itu yang dituhankan patung, berhala. Nabi Isa itu zamannya Nabi Isanya yang dituhankan. Nabi Nuh itu berhala yang dituhankan. Zaman Nabi Musa, Fir'aun yang dituhankan. Tapi orang sekarang umatnya Nabi Muhammad sudah nggak ada yang menuhankan patung lagi. Tapi apa? Ini hawa nafsunya yang menjadi Tuhannya. Karena
La ilaha illallah tidak ada yang saya turutkan. La ilaha tidak ada yang saya sembah. La ilaha tidak ada yang saya ikuti. La ilaha tidak ada yang saya sanjung, yang saya cintai, yang saya senangi, yang saya prioritaskan illallah kecuali Allah. Lah kita sekarang itu kadang-kadang lali karo Gusti Allah, gur nuruti hawa nafsu. Iki angger gak kerja gak mangan. Nah, iki repot. Berarti Tuhan kita siapa? Kerjaan. Wih, iki engko angger gak jaring payah. Ngono iki. Nah, angger gak jaring gak mangan, angger gak kerja gak mangan. Nah, iki repot. Angger gak dadi PNS payah golek rezeki ya ini repot. Hati-hati. Bukan ndak boleh kerja ya, bukan ndak boleh kerja. Keyakinan kita kepada kerjaan itu melaksanakan perintah, jangan menuruti hawa nafsu sehingga ternyata banyak orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya menjadi Tuhannya. Hati-hati, jangan menuruti hawa nafsu. Fahzar moko wedya sapa sira subatal fasiki, temaka takutlah kamu berteman atau ngancani maring wong-wong sing fasik. Takutlah kamu untuk berteman kepada orang-orang fasik. Fa inna musyahadatal fisqi karena setune ningali laku fasik wal maksiat lan maksiat alat dawami ing atase langgeng iku tuzilu ngilangake an qalbika sangking ati sira karo hatal maksiati ing sengit maksiat. Kenapa kita tidak boleh berteman kepada orang fasik? Karena kita jangankan ngikut atau berteman, melihat orang yang melakukan kefasikan, melihat saja orang yang selalu melakukan dosa, gur ndelok tok, sering ndelok ngono kuwi. Sering ndelok ala dawami ngatasi langgeng, sering pokoknya ndelok. Itu bisa menghilangkan rasa benci di dalam hati kita kepada kemaksiatan. Kalau sudah ketika kita ndelok maksiat yang gak benci, awalnya benci, karena ndelok terus biasa-biasa, ndelok piye? Kayak wong maksiat gak ciloko juga, gak sembayang biasa-biasa wae. Nah, ngono kuwi. Kayak balik apa ndok songkok iki peci koyo jimat. Koyo jimat, tapi ndelok konco wong gak nggo songkok terus main keplek, main opo judi ngono biasa-biasa wae mulai dibuka songkoke. Nah, mulai gak nggo songkok, terus nyedek-nyedek. Karena nyedek itu sering delok, itu rasa benci, rasa sengit, rasa benci di dalam hati kita dengan kemaksiatan hilang. Nah, ketika hilang kita jadi katut. Ikut-ikutan maksiat. Lah iku sing bahaya ning ngono iki. Karena sering melihat kemaksiatan, delok wong maksiat kok biasa-biasa wae, gak eneng hukuman apa-apa dari Allah. Uripe cek penak-penak wae, wong main judi kok cek penak-penak wae. Karena sering melihat biasa-biasa wae lah, gak dicekel juga karo polisi. Gak eneng azab juga dari Allah. Nah, karena sering melihat seperti itu, maka hilanglah rasa benci di dalam hati kita dengan sebuah kemaksiatan itu tadi. Maka enggak boleh. Hati-hati. Ya kalau pas kebetulan ya rupiah meneh kan. Terus wayahunulan wedi empreh alaika ing atase ora apa amruha perkarane maksiat. Wedi takut maksiat itu nyiprat. Apa nyiprat nih? Hah? Apa? Mengece. Mengece. Ngono ki lho. Gak turu lho bab ngono ki deh. Biasane turu. Nyiprat mengece. Nah, maring kita tempias. Nah, kita ngadeg ning tepi apa? Anggere udan, kita kena tempiase udan. Nah, paling tidak seperti itu. Kita mlebu ning toko minyak wangi walaupun nggak beli minyak wangi, keluar dari toko minyak wangi pasti mambu wangi. Walaupun kita gak maksiat, gur ndelok tok, tapi ya iku mau. Apa jenengane? Wah, kayak delok bar metu kok kono jare wong. Nah, aku pernah isuk Senin saya kirim barang ke Speed Aping pagi Senin. Jadi setelah Aping kan pagi jam 7. Jadi aku kirim sekali balik. Karena hari Senin itu pasar, padahal aku gak pernah maring pasar, jarang maring pasar. Ya pernah ngeterki wong omah.
ketika ning ngarep ngene omahe Mbah Nuwar kuwi, petuk wong wedok. "Pak Yai kok gasimen kok pasar?" Jadi aduh Mas jadi kok. Ya iki mau, karena arahe saka daerah pasar, padahal gak meneh pasar. Ngono kuwi. Repot. Jadi tetep apa jeneng kami mengecik kecipratan, tempias. Mbo tempias tempias ning niku bahasa sing anu pula. Heeh, basa Jawa kok gak paham aku bahasa Indonesia dia pula sing gak paham aku. Heeh. Walizalika lan krana mengkono-mengkono nyiprat iku mau, hana mongko empre alal kulubi ing atase pira-pira ati. Terus mlebulah jenengane cipratan iku mlebu ning ati. Lah anggere mlebu ning ati dadi maksiatul ghibati, dadi maksiat ngrasani. Nah, dadi maksiat terus ngrasani delok kaya ngono kae biasa wae, tapi deloklah uripe wah terus dadi karena kita melihat terus dadi wani ngrasani. Ya mbuh ngrasani elek terus menerus. Nah, karena sering melihat. Lah engko ngrasani biasa-biasa ya dadi katut. Li ilfihim krana demen sapa manungsa maring maksiat ghibah. Lah maring maksiat ghibah. Walau ra'au lan lamun ningali sapa nas manungsa khotaman ing ali-ali min zahabin saking emas alma au malbusan utawa ing penganggo min haririn saking sutra ala faqihin ing ngatasé wong alim fikih lastadda maka yakti teman-teman apa ingkaruhum ingkarin nas alahi ing ngatasé alim fikih ngene. Gara-gara ndelok, gara-gara melihat wong lanang iku mau kan gak entuk nganggo cincin emas atau pakaian dari sutra. Nah, karena kita melihat iku mau, karena ndelok sing nyedek iku mau, terus ndelok sing kaya ngono kuwi, ndeloklah enek kiai sing nganggo. Dilalah. Padahal ngalim fikih kiai sing nganggo niku, kalau kiai yang pakai itu bisa-bisa saja dia ngerti ukuran. Beli yang emasnya sedikit, kadar emasnya sedikit, lebih banyak kadar besinya. Itu ndak masalah. Tapi karena kita ndelok iku kuning, lho kiai kok nganggo emas padahal haram. Lah ngono. Dadi nek kita terus ngrasani. Ya iku repot. Ngono. Iku terus apa jenenge lastadda maka yati nemen apa ingkarhum ingkare nas kita jadi ingkar kepada orang alim tadi wal ghibatu ta ngrasani terus dadi ngrasani. Ngrasani apa ngrasani ya iki mau jadi kiai malah ngene. Lah niku padahal ya iki mau kita ndak tahu hakikatnya yang dipakai itu. Atau min haririn malbusan min haririn. Sandangan atau pakaian dari sutra, kadar sutranya cuma sedikit. Nah, kita nggak tahu. Retine gur ngomong. Lah wis ngrasani niku bahayane piye? Karena wal ghibatu utawi ghibah ngrasani iku asadul luwih gedhi dosane min zalika tenimbang daripada memakai pakaian sutra. Ono pun mawon pembukaan wallahu alam bisawab.